Swayi lokah tay kwara kuzingay ta sawatan, mhway simuk tay Singbung nuqwi Gbian Qani Loyi msatay Sbwa Squ ke nuqwi Tayan ping qzyu. Nanu qi Singbung msatay Ktan Qani ga nanuy Ktan. Taus kniyan Sking Suqwi 技術學院二專 qani lga, ya nuqwi bbiru lalu npila 報名費 qani msa hmit kay. Ana ga ni swali nuqwi lahuy nuqwi snsi ga 建教總會 qani. Nanuy msay Tayan Suqu 教育部 lozi. Yan nuqwi lokah mnbu 16 nuqwi insuna nuqwi mtswe ni mnbu qani ga musa sisay lwklwk nuqwi snsi smi suqu suna ga. Gaga qani ga msa klayan nuqwi 報名. Maki suqwi pyasan ga, sesyo ni qani ga, ga qani qsu maki suqwi computer mtiyo syo pcogut babaw nya, musay syabang suqwi tbinah nuqu alang uji mcmhu. Qutux qwi lahuy 藝術家 qani ga ka'un srobu nuqu rgyax nuqu ssyip qani klayun hay 藝術品 maki suqu Nipor qani, laqulay Ktan hay tgbirun. Nanuy Tiqsu qani ga baqun ta yan nuqwi shera wa mhtuzyo nuqwi maki suqwi ya rgyax nuqu nahuy. Ryax soni qani sasan maki suqu Arizang qani ga maki uyi mhtuzyo nuqwi yuransya. Msway maswaq mita suqwi htgan wagi lga siktay mwax yuransya qani musa tkung suqu kintaan ga putuzyu hi. Wayan ni magan suqu qelis ga. Mswa san tkung mga yaqih qwi tunga ni mga yaqih qwi san breki ni qani ma msa tkung suqwi aya nuqu kintaan. Nani qani qu wa mhtu suqwi yo soni qani. Yan nuqwi hera qani ga maki aring suqu bnka nani msa suqwi sincik nahuy msa mita suqu 司馬庫斯 qani ru wa htgan yaba nuqu yo baqun ta wa mhtu kra ku Singbung. Ru pucwan hi wayan ni mhuqin ru mpuhi magan suqu qelis ga. Nanu yan nuqu turi qani sip ska wan turi suqu yahu nuqwi luhi qani. Mhtu qyo qani hilaw lay Tayan musay rmaw ga. Nanu hilaw mnhagalun qani mqyanux magan hi ru. Naya suqwi sitehuk suqwi masuk musay pshut. Nanu qeru spung ryax yat minhngaw qwi Tayan. Saying ryax qani minhntuyan qani qu zyo qani lga naya suqwi balay nya. Kahun suqwi yaqah qu turuy qani ru wa mhtu zyo qani ga kmanu qwi kura suliq mjima. Yo qani ga aki blequn mlung nuqwi rhuma. Nanu i qutux Singbung i Yoseing qani kawas sa ryax soni qani ga aki ni kman yo nuqwi pila hnway nuqu masuk mtiyo nuqu kmuing qani ga 慰問金 qani. Ana ga wa nya laxan faham swa kahun suqwi ginlahuy nha ga pongay tqu ke nuki dpo iing ma masuk mkain kwara qwi 國民黨 nuqu lahuy qani ga babaw nya suqun smsm yo ga ana tay skayan ma anu ktan. Pila hnway tmasuk kmuing qani maki su 國民黨 hisyo 曾永乾 kmlahuy say dpo iing 國民黨 qani lga. Nanu i piyuq hmtuy sran dpo iing 國民黨 qani miyu inungan hala. Nanu i lahuy 國民黨 qani mcima zing nuqwi tmagan ryax kngawan qani lga yo qani lga musay spwas pglu suqwi knalay gaga nu Yoseing. 最慢週五要開黨團大會啊，在這個禮拜把這個問題做一個結束，不要再讓民進黨有見縫插針，又去分化國民黨。 Ana ga maki qwi hmtuy nuqwi dpo iing 國民黨 mcima balay nya kitay meliq qba ma. Ga yan nuqwi smwayan suqu gaga Yoseing nuqu 民進黨 dpo iing mziga nya pyogun 國民黨 qani ga musan ya i baqun i smsum tmmaw yo qani ga. 在黨團內，透過假投票的方式建立共識，絕對不可以說少數一兩個幹部就拍板定案，他還是要尋求多數的支持，不然到時候票怎麼投得下去呢？ 我們已經看過國民黨翻了太多次了，所以我想，人民一定會等到最後，包括在野黨一定會等到最後那一刻，我們才可以知道國民黨到底哪一個版本是真的。 Balay nya ryax soni qani kiskayan nuqu Yoseing sana nuqu gaga nuqu pila hnway tmasuk kmuing qani ana ga ryax qani wa laxan. Nanu kmayan qu lahuy 國民黨 mcima yan nuqu dpo iing nuqwi yan nuqu 國民黨 qani ga sana nuqu hyozi nya nip tnak nita nana. Nanu qwi hisyo nuqu Yoseing 陳世奎 kay lahuy kay 國民黨 nuqwi ginhoyan qani kmayan mcima aki ssyan inungan knita nu dpo iing ma. Naya su 國民黨 qani nini masuk qwi blaq nita nhan ga iyat nha skayan qu zyo qani. 那如果行政院今天又公布一個制度化的內容，那如果那個內容標準又引起國民黨委員反彈怎麼辦呢？ 加入其他的指標，我認為這個都是選舉考慮，這個都是政策買票。所以如果要加入指標，其實最應該加入的就是國家財政的指標。 Kahun su 國民黨 nanak musa i pkayan su qzyon nuqi hnuway pila nuqi masuq i 供應 qani ga, nanu i musa nha ssmun qzyo qani babaw ni ga, zik nuqi hngawan qani musa baqun. 大嫂編譯。 Aki balay rmuru emiw su qu 経済 nuqi ita i Taywan qani mrhuw qani plawa su qu ki way su qu i thoki nuqu kosi mlahuy su qu ginhoyan sagaw nuqu i 國產產業發展會議 qani ga. Ka ginhoyan qani niyan splawa su qu i lahuy nuqu 環保, niyan splawa su qu i pqumah ini ka p'agan qulih ini ka lahuy nuqu ptzyo ga. Nanu piyux lay minsyun mwah mtuy mjma mrhuw qani ga, yan nuqu i yaba pila thoki qani nyu nha i skrakaw ma nanu ta. 黑箱作業，抗議產發會黑箱作業。 Yan qu tunux mqalux ni ssyun Thezyan qani ka kahun su qu i p'agan qulih nuqu mayryaw, ari nya i Yunlin maras masquy Bnka, trang mlahuy su qu ginhoyan 全國產業發展會 qani, maki su qu Bnka qani ga, hga qani maki ttanux nyuxuy hmtuy sehu mjima skrakaw nyuxuy giway yaba pila qani qmun qsya nuqu minsyu ma, myaw m'uraw kwara qu qsya ru, memaw ini kblaq mqyanux squliq. 要去搶農民的土地，要去搶農民的水，要把廢水排放到海裡，我們也要表達沉痛的抗議跟反對。 Lahuy nuqu i ptzyo mwah te sqani uzi, pahun su i 行動去 nyuxuy pkita, maya nuqu soto qani ini ka 行政院長 qani mga, nanu ini swali, stazin, lmwan uzi, ru ginhoyan nuqu i nyu nha slahuy qani ga iwan ginhoyan nuqu i giway yaba pila thoki ma, musa sbugah qu way lmwah qani qmun pcokun ta Taywan. 馬總統說要拼經濟，但是我們看到的是他要引進更低廉的這一個開放更多的這個外勞進來，那如何來創造我們台灣的這個勞工的這個就業的這個機會？ Nanu i 工業總會 理事長 許勝雄 kmayan mjima Taywan qani ga emiw qziray, emiw qu pcokun uzi, sbawa su qu way lmwah te sqani hiya ga mwah mtyo su qu, ni szyoy musa mtyo squliq mta Taywan ma. 所以呢，外勞其實是可以填補台灣本身的勞力不足的問題。那我們可以增加呢，所謂的技術人才、白領階級。那外勞因為現在大家都大學畢業生，也沒有人願意做晚班，也沒有人做大夜班哦。 Kmayan qu lahuy nuqu minsyu mjima ginhoyan nuqu 產業發展 qani hiya ga, giway nu na swalan qu i way lmwah Taywan qani, ini ga i qmun thiyan, qmun qsya, ini ga ana mlahang hiyan mlahan kwara la. Kura sehu kmayan mjima laxi hbagi mita snya'an nuqu minsyu ma, laxi uzi kiya mtzyo. Nanu Yunbi kawas kanya qu tba cimpu qru ryax ga mwah mtuy su qu i gling nuqu soto hu. 大嫂編譯。 Trang qu tuquy squliq lokah i mnbu cikuy bala sthay qsuna nya qani ga baqun ta pihul qsnsi ga sinsay lux lux nanu syun qsuna ru aki sklgan ana cipuq nuqu insuna qani. Ana yan qani qzyo hiya ga qenah m'uguy ga yan qu i squliq nyuxuy subah mskit qani ga nisi sbaqi msay mskit. Nu iyo qani hiya ga skayan ha, mjima aki skbalay qu tuq gaga, nanu i ryax soni qani maki sqlipo ing lga, musa ni kblayan qu tuq yan qani qu i gaga ma. Nanu ta. Smi su qu i rmaw suna, ru aki bala hoyay sklu cikay insuna nuqu glu ta. Ka piyux qu i mtswe nanu i kyalu nya snsi mjima hazi psawti cka ana cipuq squ ryax nuqu i glu ta nyux lokah mnbu qani. Ana ga yan qani mnbu qani la qenah i m'uguy la. Ripo ing yang i sini pthagun mjima aki kblayan qu tu gaga, gaga qani hiya ga aki hmswa siblaq mskit qu i ni lokah nbu aki blaq. 到院就算死亡，還是要救濟給家屬看，這是花健保錢、浪費錢也就算了，更大的困難是，更大嚴重是醫師來做無效的急救，人力才是最大的消耗。 Nanu sa mci gaga si kblaq mhoqin hiya ga babaw nya yan nuqu i mnbu qani hiya ga kanay ni sinsay lux lux ru kahun su qsnpung nuqu i snsi mjima yasa lga nay yasa ru ni heryax squ i 健保 uzi. Ana ga yan nuqu i gaga qani ga kwayan ga baqun ga minsaying musa i kbalay ba hmswa zihung zyan. Kmayan qu ripo ing mjima gaga qani hiya ga Pala nya aki l'law hazi msa mita mgah, miyah nquy sobi hoqil lga ini si pwah squ suna mzi nxun lozi. Gaga qani ga aki l'law hazi musa kbalay ki bla. 可以立兩個意願書，一個是安寧緩和的意願書，那就只有做所謂的緩解跟支持性的療法。那你還可以立一個叫做末期所謂的維生醫療的抉擇，在填寫過程中會非常非常清楚。 Pinhtun nqu Lipoing qani kman 衛生署 mzi babaw nya msa twangan nqu tuku gaga, gaga nqu cin ngasan qasa. Msa ga msa i smpung qu ni sobih mskit qu glung nha. San qasa ga msa law cikay. Tasaw piying. Kahun squ Yin Hoyan nquy skeng squ 技術學院 ni ga 二專 qani mgah. Na squ Kawas Kaniyan qani ga msa skeng squ 技術學院 ni ga 二專 qani lga musa stazin ki pila nquy pbiru lalu 報名費 qani. Ana ga yo qani ga ya nqu lahuy nquy snsi ga nini swayan ga qani hiya ga i wan yuxi banga squ pnanga nqu laqi mgah pala nya aki ragan nqu 教育部 ma. Anuk ta. Pqasan nqu 科技 ni ga 專科 nqu pqasan qani lga, na puq tubyacing qani tosikay qani wan mlahuy, Kawas skeng qani ga 報名費 msa i szilun. Skeng sman kryanan nqu i setaw qani kahun sqru kbhun msa stazin qtu seng bzman pila, skeng squ egaw hiya kahun sqru kbhun tu stazin qtu seng, saing kbhun psan pila, skeng squ sekay qani ga musa qtu seng bzman pila msa stazin squ qtu seng saing kbhun psan pila la. Kiya quy pngzya skeng hiya ga ni phnasi ciwan, nanu i pila ni ga msa qtu seng bzima kbhun tu tyu pgan pila qu 報名費 nya. San splpu ga msa putyu msyaw tiyux squ tiyun saing %la quy wa stazin. 商管的學生有將近3萬個考生，一成的學生也有3000個學生，所以這些都是直接調漲比較高的幅度的學生。 Pqasan nqu saing gizit nqu pqasan qani ga pitu pgan msyaw qu kamuk nya. Ru ni baqun ni Kawas skeng squ egaw qani ga msa skeng squ 是非選擇 uzi msa piyux rban hriqun. Ru nanu ya nqu lsicyo 吳忠泰 kmayan mcima mqut squ gizit pqasan qani ga way ni kblaq knxan quy ngasan nha. Ki bla liqun mnaga, ana ga 教育部 kwayan mcima silaw tu quy pqasan nqu gizit qani, ana ga nini tehok qu pincogan nha ma. 技專的學生將來是準備邊上學邊打工的，去餐廳打工。但是另外一群人是上公立大學，是準備去餐廳如何吃美食的。為什麼社會是可以容許這邊兩邊的漲價幅度是一樣呢？ Nanu i puqing skeng nqu pqasan qani kwayan hiya lga nyu baqun msa na szilun pila nqu 報名費 qani, ana ga lahuy kwara snsi nqu ita Tawang qani ga hmtuy. Nanu knita nha, na zik nqu saing byayu patyah qani zik byak 報名費 nqu laqi qani balay nya, ya nqu pila nqu 教育部 qani mwah rmaw ki blaq ma. Ki yan nqu Kawas kwayan nqu pila bbyak 報名費 nqu laqi ma. Tasaw piying. Kahun squ Tokyo, Hong Kong, bnka si nqu seke sya ga, seke squ balay squ qalang qani, nanu kwayan qani maki squ 華山藝文區 ni pkita squ kbalay squ qalang ga, hmswa qalang ta i misu qani ga, ni huy ru iyan ga, baqun ta qtuk ngasan ga hmit balay, maki squ Tokyo qani, maki squ bnka qani. Son nanu quy musa kmita seke qu qalang qani ga, nyu nya spkita nanu kita. Ciwan qhray nyu nya sqeway nwan oca qani hiya ga Zipun naga nqu okyak ru hoya blang cisan. Ni kiyan qhut nqu qsahuy si qhut inungan. Usually, tea room has only one pin or two pin, so small. But we see the whole world, whole cosmos in such a small space. Patas biru squ hyan qani hiya ga, qani ga nwahan lahang nqu Hong Kong sraran. Iway kahun te srun silung, tiyux misu qani ga ni mkangi son nqu tuqi loyi. 有一些人進去那個城市，然後他們慢慢地把那個地方privatize，都變成自己的地方，然後城市最重要的那個公共空間其實是慢慢地消失。 Maki bnka nyu skita seke nqu 政委 qani kahun spari long nya skbalay nanu sga nyu nya pspung ita Tawang 0% nqu ngasan qani ga ungat squ liq nyu maki kahun knalay nyu pkita squ ngasan qani ga lungo ta qu yo qani ma. 大量的生產房子，人口結構改變，那我們所生出來的東西其實沒有辦法當作商品的時候，那它就是個無用的事物。 Bnka si sehu plawan ya tkinqeri nuk 建築師, maki su qcipung pheyan seke squy nyasan lnpu squ cubo, maki squ 華山 qani ini pkita. Man ku 政委 mcima Bnka, Tokyo, Hong Kong qani ga ita qalux snonux m'ru ru nanu i piyux walay quy squyaq nya. Nanu i kahun squ cubo qani plpu squ cipuq ni ga hopa nqu ngasan ma. Nanu aring sraran ga nanu i nerang ni qani msa snpung uyi. Pwah squ ni pkita nquy kaci ni qani llungo tqnxan nqu maci ga san nanu msa mkangi aki blaq. Tasaw pingi. Maki squy Taycu ga, Taycu king nquy 武陵農場 ni baqun na qutqut kawas trang mkpah squ qzimux qani ga, babaw cmyan, zik cmyan qani ga pyux walay squliq msa mita squy phpah. Nanu i mssuut kwara quy turuy ga, nanu kmrhu qani lga aring su kawas qani ga msa niya spngun ma. Qutux ryax ga yat phnasun magan senghi musa mita. Nanu ktan. Aring niya sgeh musa pbiru squ plbit qani 武陵農場 qani yasay ni hngaw lkay mtyo. 不好意思哦，我們現在路況都非常滿哦。對，所有房間都客滿。 Yasay ni hngaw mung rengwa, kwara qsmun wah mabi qani wana suqun kwara. Nanu wah mita squy phpah nqu qzimux 武陵農場 qani ato ciwan saying byacing nga mwela maqut rengwa kwara squliq. Aring bacing kwaya nga pira ryax wana suqun musa i pbiru byan qani la. Kmayan 武陵農場 mcima, teyux su kawas kna saying byacing cisuqan qani ga ungat kwara byan hiya, pu byacing qani ta aring pbiru su plbit qani, sa mcim qani qun sthay nanak, ana ga nyun ha pqolan. Kreh kreh qtuy kawas ga mita squy qzimux phpah ga niyan qani kreh. 售票亭開始，一路上，你注意看，對，你看這個車子完全不動了哦。 Yasa ni sipku qturi aspiray kori, ni ktay quy llyun nya. Nanu musa squ babu rgyax ga bsyaq wala yasay tehuq, tehuq uyi ga ngat qsyan turi uyi. Nanu i ni balay pzwi kwara turuy, spat qhun quy hngawan qani ni ms'un kwara, ni baqi mkangi csyun quy turuy. Qutqut kawas yan nasa, kawas yan nqu mrhu nquy turuy, ini ga Taycu si qani mkhangan la, qutux ryax qani la pyux ga magan senghi pson nya. 那一天限量5000人以後啊，我們包括從台北坐車上來的，你要一定要坐那個車啊，才可以進入到武陵去做一個賞櫻的一個行程。如果沒有買票的人，或是沒有訂到位置的人，我們就不建議他上那個武陵去了。 Kmayan Taycu si sehu cima qutux ryax msa swaran qutux 18 kbhun wayan smun squ byan hya. Ru yan nquy kmlu squ lahuy qutux 11 kbhun hi, ni ga saying senghi nquy ukyaq mwa qani ga siga mtama squ bas msa i swalan. Ru msa khangan kwara quy kinpiyux mturuy qani, tkanay niyan kwayan si pssuut ma. Tasaw pingi. Pira ryax qani ga ttu nqu behuy ru yasa si qwalax krryax. Kwara qramat ga nyuy hmit kwara knwan msa hway qramat qani. Nanu hngaw ckyar msa te ktan kira quy singbung qani. 這邊是很漂亮、很特別的地方，因為在玉山的腳。哦，這，你聽。 The best part of doing this show is discovering new food, amazing food, delicious food. That's new, amazing, and delicious. 不是 salad，sorry，不是 salad。 啊，酸，哇，哇。 不是行家不出手，五星主廚同點手。 營養午餐真正棒， 好吃美味有夠讚。一天五蔬果，健康帶著走，根莖葉菜海鮮肉品樣樣有。 超級好吃，超級棒！ 校園加減乘除，帶你品嘗最好吃的營養午餐。 校園加減乘除， 好食蓋健康。 部落惡人組， 部落惡人組，這次的任務即將要乘風破浪的到來你囉。 你知道拼板舟是如何建造的嗎？你知道這振奮人心的鼓聲是如何敲擊出來的嗎？ 你想一窺蘭嶼的奇幻海底世界嗎？你想知道島上的天使們是如何飛翔的嗎？ 那你一定不能錯過每週四晚上9點到10點，部落惡人組與你來分享。珍一幾十年，努力再呼喚你。每當夜深人靜的時候，總會想起你，還有伊娜阿媽的期待。 思念你舊時般的笑容，陽光燦爛。伊娜的雙手何時再祈禱，圍繞著你身旁。只要你努力活出自己，只要你珍惜，永不放棄，那就是幸福和奇蹟。 本週原住民影像生命力將播出《加油吧，孩子》，拍攝台東建和國小足球隊的成長故事。那一年暑假週記，記錄南投的布農孩子們以實際行動表達對部落長者關懷。12月12日週三晚間10點，原視邀請您與我們一起觀察不同的生活現場， 尋找原住民影像生命力。 Phuya ta imi Taloy qwi sinbun qani, yasa ni sikhiyak krakan qani ru yasa siqwalak krak uzi. Maki squ 雲林西螺 qani lhani muya squ ramat piyux aring ta sqani. Ham swa maha sqani kaya nu ni kpiyux qwi ramat uzi, hmit qu ramat lala. Nanu i kmayan qwi pqumah mu cima. Mwan na i aring kilux blaq qwi kayan qani lga, qutux ngawan babaw ni lga, msan yut hway qu ramat lma. Anu kta. Nyux sdrang blaq kayan, pqumah mwah kmluh ramat, bha mswa nyu siway qwalak ru mhiyaq, maki 雲林西螺 hani tmuya ramat ga, ini piyux ku ramat naha, kahun squ pusan magan pila, misu qani lga mziman magan pila, waya mhmit la. 這陣會走火雞就是有按呢啊，進前傷俗啊，無人欲掖啊，閣蟲的問題較歹按呢。 Kman i pqumah mci, minxan ga yaqih qu bniran nha ramat, yasa nyux ini soya tmuhi, spyang uyi ga nyux hiyaq ku kayan suqi mrkyas qu ramat, ru wahan kmat tlaka qu ramat uyi, misu qani lga smka nanak qu ramat. Heking biran ga wa hmit pusan saying pila. 這個高麗菜，目前的話，平地大概每公斤大概10塊左右，高山的話大概是17塊。這波上漲的話，是葉菜類和瓜果類，平均價格大概在50塊，因為瓜果類是屬於品質較優，是第一次剛採收的瓜果類，品質優，量又少。 這擺菜較貴啊，落雨落較濟，攏會爛。 Kman i tbayi ramat mci, ska Taywan qani ga spyang hdgan qu rramat, ana ga kawas qani siway hiyaq ru qwalak, ana ramat uyi ga suqi mrkyas, yasa nyux hmit ku biran, ana ga blaq ku kayan lga qutux hngawan lga musa hway la. 外語電視編譯。 Qmisan qani ga smoya te maniq squy 火鍋 sukiyaki qani ga, ana ga pinbaqi maki quy ramat klgan nu quy 防腐劑 ga, yat ni pstmaq nu qzyu qani. Kwayan qani Bunkasi qani ani kensa patun magan kranan qani ga 7 ni gokak, myan qu 豆腐 ru 米血糕 qani klgan nu quy 防腐劑. Nokta. Hiyaq ku kayan, ana 火鍋店 ga blaq blaq ku syobay nha. Qani ga maki squ bnka 吉林路錢都涮涮鍋, nyux baqun mci, qsahuy nya ga 豆腐 ru 米血糕 qani ga nyux ssyun qu 防腐劑, pyux niqun lga sqyaqih qu hi. 它一出來了，我們就下架，它告訴我們，我們就下架了。 Wan slpu lalu qu syobay nyux kman, kwara 凍豆腐 ru 米血糕 lga wayan sbyaq la. Ru wayan minyugun kwara tbiran qu kosi uyi. Babaw nya lga musa iyat htu nya qani nqu yaw la. Yat nqu 吉林路 nanak, maki squ 文昌 uyi maga yasa uyi ma. Ru maki qu 天母阿關火鍋專家 yasa uyi. Ru 林森北路市民大道涮涮鍋 yan nasa uyi. Kwara squ 凍豆腐 ru 米血糕 ga, yit nya ga maki squ 防腐劑 ma. 它會對肝腎產生一些影響。好，那水溶性還不錯，不過對於肝腎功能不好的一個民眾來講，還是要注意使用。 Minxan qani psotun kensa ga niyux baqun. Yan nqu 康寧護專、中山女高、松山工農、吉萬、pqwasan biru niyux tbayi ku 豆漿 ga, balay niya ga kbalay 豆漿 qani ga ini twangi squ 防腐劑. Ana ga kensa minxan qani ga niyux ini gokaq ma. Kman i 衛生局 niyux hmiliyaq gaga qani ga musa phogun Ciwan tehuq mpu magan mang pila. Nanu skura ku pqwasan biru uyi ga kman mcigoyaw qu blaq biran qu 豆漿, aki ini thgiyaw ma. Wagi Tenci 編譯。 Syo nquy tay trgyax qani ngyut grmurux pincogan niya spwan squ computer qani, kwara pincogan nquy kmiru sraran niya spwan squ computer uzi la, maqwayan qani maki squ pyasan. Toying qani syo qani niyux yan qani quy pincogan qu computer. Sisay mtma haga quy qsu la, qalang nquy ta 原住民 qani. Noya su quy kmayan qu syuning mtma ana maki yan qani quy computer qani ga musa squ tsru rgyax myan qu gogan qani lga ngit hoya magan su quy yan quy 網路寬頻 lmnga. Anu ta. Aki blblaq nita nbu nanu mrhu 游綮營衛生署 kan su qru pkatpat kawas maki su qpyasan ni kblayan qu tuy computer kan sqani msa gmiru pkita squ nbu. Sraran hiya squliq qura msa i miru squy nbu nquy squliq qani, misu qani spwa squ 電腦 qani la, ru msa thgwiru mita squy nbu. Ana kmayan qu syuning mcima nanu qu 網路 nqu 寬頻 qani musa squy tyatux gogan lga ni thoyay lma. 後山網路頻寬問題會比較容易會遇到的，應該是PACS跟HIS，因為它會要傳輸的是X 光片，或者是一次我們出去巡迴醫療的，至少要三台筆電同時去跑，那個頻寬才會有限制。一個比較深入的部落裡面，它的頻寬確實是需要再改善的。 Kmayan qu lhani 電腦政務委員張善政 kmayan mcima iyat pila nini tehuq qani hiya msa liqun mnglung na. Nanu i yan nqu maki qalang kruma i 寬頻 qani ga ni thoyay musa i magan ma. Nanu 衛生署長 uzi kmayan mcima musa khlagun mtiyo qu zyo qani. Ana ni inu qalang babu rgyax hoya bale magan squy 寬頻 qani ciryo squ nbu ni ssyun squ 雲端 ma. 我想後山哈，這個可能是必須要再注意頻寬的問題。那我們今天張政委也來了，他也是這一方面專家。那我們會集合很多的專家一起來把頻寬的問題再解決。 現在已經都進步很多了。 怎麼樣去把偏鄉的頻寬可以弄到足夠支撐今天我們這種不管遠距醫療或是病歷交換也好，這個是非常重要的目標了哈。 Aring squ qru pkatpat kawas Puqtux Byacing tiya squy kawas qani Puqtux Byacing ga syo cukaw yan qani quy qqaya qani nwah thwiru mita hmzinas 76,000 hi la. Psmngun qi kawas kwayan ga tmong magan 48,000 hi. Nanu i Itay Zengko qani ga patun spat nquy qalang ta 原住民 qani ga pyasan qani qsu balay babaw niya msa i kblayun kwara ma. Tasaw pingi. Kensehu nquy Karingko qani nyu aki skekaq qu tqrheyan maki squ 同門村 qani ga san mzi nquy okyaq mukumuy qrheyan lalu nya qani. Ana ga klayun nquy Kensehu qani ga nywalay moyay mnkux quy Tayan kiya ga sibala wahi nu Kensehu lga musa ungat keni nha syobay maki tes qani lma. Anu ta. Gmeliq suy galiq mhay hmtuy pira khun quy Tayan qu 同門村 qani pusay maci magan ryax mas quy Kensehu nu Karingko. Ryax nu naga kencyo nquy ryax qani nyu mhtes qani ana ga nyu ungat qu kencyo. Nanu mhmut qu Tayan mcima htu kencyo. 清明時間，他應該要守時，為什麼叫我們在這邊先等他呢？ Kmayan quy Tayan kiya mcima Kensehu qani nyi sulu yan quy hiyan ha muku muyu qani hiya ga nyu skekaq nquy mrhu msa nhay galun ma. Nanu nwahan nya i stu squliq mhay smpung la. Ru babaw nya musa i hlahun qu tatak nha hiya. Nanu kohun na siwah qu Kensehu la pswa qu lhga hiya. Nanu nyi satuy Kensehu qani nanu i hiyan qani ga hga nanak musa i mlahang. 我們自己的土地是希望透過部落會議決議之後，那請各相關單位就務必要跟我們做一個共同協商。尊重我們原住民。 自己管理比較好，比較不會麻煩什麼東西的。因為說你要放人文生態景觀區的話，我們一草一木都不能動了，那我們以後過什麼生活？ Kmayan ku consejo mcima pila kawas qani hiyan ku mkmuyi qani ga nyu naha baqun kwara, piyux la okyak musa, nyu kohun musa hrekun ku okyak rhiyan qani ru, nyu skenkyu mcima aki lekun kbalay ku rhiyan qani, ni sami ini htuy sku knxan ku Tayan beh kyama. 像這樣子的一個規劃來說，其實我們是希望是能夠限制這邊的遊客，而不是限制我們這邊的一些鄉親的一些經濟行為也好，或者是一些他們的產業行為。 Nanu si kayang na consejo mcima kbalayun ku izo qani ga, nanu i knxun nuqi Tayan kya musa i glengun, myan nuqi msyobay nu pgleng ru ini ga kmayan ru kmuyut turuy qani ga Tayan kya musa i qs'un ma. Misu qani nyu spowah sqowi 東華大學 musa i kekak kenkyu, nu ini si angan inungan ku consejo musa mtyo, nanu ana hmtuy qani ga musa mlekun mung uzi knayan ha. Tasa 編譯. Maki sqowi 大肚關山鎮 qani ga maki ku pqumah lahuy nuqi sminungan qzinut ga qani ga payat seng koking nuqi buh ni ga abra ni ga i soyu ga. Nanu ini ni sraw squ maki su 大肚 nuqu 大武、金峰 ni ga 太麻里 ni ga Tazan nuqu qalang na ga Yencuming rmaw squ nyxuy mqzinut nanu qta. Kan squ 大肚關山 muya su pagay nuqu 黃正富 ga qtuy lahuy nuqu 中華心連心協會 qani, nyu miyaq su payat seng koking nuqu buh ru saying khun msyaw nuqi abra ni ga i soyu. Nyu spowah squ 大武分局 msa sbyak qalang nuqu 大武、金峰、太麻里、達仁 msa payat khun pitu pgan qzinut nuqi ngasan ru yan buci mqyanux ku bnkis ma. Musi sini mawak. Tanu baqu ama pula. 差不多1個月吧，差不多了，對啊。有時候煮稀飯嘛，省一點啊。 Maki Payan Zok smatu sqowi gnalu hrhun squ inungan. 我已經是屬於老人，也是需要人家服務，因此有這個心來繼續為大家服務，甚至於擴大到整個區域。 不分族群，不分那個全國性的，但是我們現在的範圍是比較窄小了，因為人員不夠。如果說別一個地方要的話，我們都可以捐贈。 Yat nuqi lahuy yasan nanak smi squ inungan, ana kshat uzi ga ni lokah le rmaw smi inungan qzinut nuqi ngasan. 就業環境不是很好，所以這些比較年輕人都到西部去工作，所以留下一些貧弱的或是老弱婦孺在這邊。那弱勢的家庭也蠻多的。那尤其我們員警深入在各部落，會主動發現這些弱勢的家庭。 Kmalu qani ga nanu squlaq nanu lahuy ga thoya mtyo. Cingan nuqi kawas qani nyxuy miyaq hrhun ya nuqu nyxuy mqzinut nuqu squlaq. Tasa 編譯. Niway sqowi 藝術家 qani ga, nanu ssip qani ga nyu nah kblayun sqowi pintrang. Ssip qani ga kahun sqowi bu gogyaq rgyaq nu cimwanan 珠穆朗瑪峰 qani. Kblayun ni lga nanu i 藝術品 ru tbirun nya plaqleqtan. Ngaw cikyaru psatan kira. Uni nian ku harateng tamuwanan. Panaan ni, idi na tasiyan na dikali, panaan ni, ulu pa, sita kena tumaidangan. 金石屋，他們 kya salung niki kadengan ni 6公頃、10公頃 ke tay. Iya. Niyam ku sana, niyam nakaniyan langsung. Christmas，愛在詩歌。 12月24號晚上9點到11點， 在第16頻道。 浩恩、 喜恩， 在平安夜裡 為您送上滿滿的祝福。 祝福。 想再次重溫衛冕者獲勝時激動落淚的榮耀時刻嗎？想經歷節目中高手過招、緊張萬分的精彩對決嗎？部落新舞台特別企劃製作9集精選集，有感動的、難過的、逗趣的、歡笑的精彩畫面一一重現，敬請鎖定每週日晚間7點半到9點半的部落新舞台精選特輯。 不敢說，不能談，不敢碰。 Oh my God, you're killing me. 恐懼、羞怯、不願面對的禁忌話題，這次將徹底解放，無所遁形。 2012世界公視大展精選，解放禁忌，台北、高雄震撼登場，詳情請上公視官網。 Sqani ga quyat nya laqi Nering dgyax ru mquyat mqwas maki Hogan. Ke yaya ni ga syu nya Balalungan. Ana muci nanu ga ini nya Yungi. Aku yaya la. 丫丫，真的不是我。 幫你準備一點pyungpyung，你在車上可以吃，不至於很冷。 我的事你跟你丫丫說了沒？ Ini ku thoya kma. 在談戀愛哦。 不知道算不算。 媽媽有來幫我加油。戀愛到底是什麼樣的東西呀？ 想談戀愛啊？ 愛情總是會讓人盲目的嘛。 Uyat lay qoy Sinbung qani ga, nanu yan nquy musa mt'ta mkaraw Cinbwanan gogyaq balay nqu rgyax cumaw lamasan qani hiya ga kwara qoy mkaraw rgyax Singusan hay rgyax. Acu pray kawas qani lbbun rgyax qani lga psunan nquy syup. Nanu nwa hani smryut nquy squliq lru syup qani uniya kblayun su ku 藝術品 ga knalay nqu 藝術家 maki su qoy Nipor qani. Anu ktan. Kawan suqi babu rgyax nqu Lang Mafung mani blaq balay ktan Bitunux balay. Mziman kawas kwayan qani ga siku palit seng hi, hoye mt'ta suqi babu. Kryax ki aring msqsya qoy hlaqi qani kawan suqi plaka mita ga ktan babu rgyax qani piyux balay qssyup. Kawas qani qtutan kya 12族 qani, nanu inu hani smsum kara qoy ssyup miyanu qoy kukang qoy suna, gas, lbit ini ga wasil ru kyamin. Piray kawas kwayan qani ga ni mutu tes qani, nanu sbun nya ru rasun nya, sikumay 610斤 usu nya. Sbiyaq nya pumagan hi Nipor nqu 藝術家 qani, na qtu byacing qani lga klayun ha seken ha ru, yuwan qtu qoy blaq ngayun nqu 藝術品 na. एभरेस्टबाट लिएर आएको फोहोरलाई चाहिँ नगरपालिकामा लगेर डम्प गरिन्थ्यो। हामीहरूले त्यहाँ भएका जति पनि फोहोरहरू छन्, त्यो फोहोरलाई विभिन्न आर्टिस्टहरूलाई इन्भल्भ गराएर उहाँहरूको, भनौँ न, उहाँहरूको सक्रियतामा अहिले त्यो फोहोरबाट चाहिँ सोभिनरको रूप लिएको छ। Kawan suqi babu rgyax ssyup qani pitu pgan magan kryanan klayun suqi 藝術品 misuq na maki su qalang Nipor jin sa pkita, nanu ktan ga blaq balay kwara. I found it really interesting when I heard that it was waste from Mount Everest which was used to make these types of artworks. Yat nuk kita suqu knalay nanak qani ni pcbaq mci makhangay tuqi rhiyan ta qani. Mount Everest 8848 Art Project 1 is all about bringing environmental awareness, not only at the local or national level, but internationally as well. Nanu knalay qani hiya kawan supuman pila, tiyax suqi saying saying msya pila wanya tgbirun. Kmayan qu 藝術家 mcima knalay qani ga maki qu pila nya. Ana ga rgyax nqu Lang Mafung qani hiya ga ni baqi plpu qu kaci nya. Nanu ya suqi liqut mlahang kwara. Tasa pingi. Koka nquy 墨西哥 qani ga ubuy nqu 民族 nqu Latin ga, qani ga thaylaw, mqas qu inungan ha, na smuya mcisan suqi ti squliq ga. Hga qani swayan hiya ga saran ga, trang su maniq ti qlyan, maniq qlyan, kryax qani ga, nanu qroyi qulaq quy ryax nha maniq sik may saying spung ryax, tlang ni maniq qa mung su q'ongaq pinqzyu ini ga mccisal lga. Nay su quy teyuq su quy ziray misu qani lga, ba musa ziray misu qani ga ubuy nqu 工場 nqu ziray ru ini ga 服務業 qani, nay su quy ryax qani ga zikang qani ga iwan nqu pila lga. Nay misu qani lhaga qani ini kyan kwayan nuyi la, isi ga hgway maniq qani ga hilaw lay musa su quy yahu nkosi nha, maki su ccipuq nniqan, hilaw lay masa maniq lga, musa mtizyo loy, nanu ktay do iq tu sinmung. Maki su qalang nqu 墨西哥 qani heya glgan q'ongaq nyxuy maniq, nanu mqas balay, mnbu cki pera qhzi lga nanu maniq qani lga bsyaq balay la. 墨西哥 qani ubuy nqu 拉丁美洲 lga qani, nanu hilaw ru blang nha lay mqas, trang su quy maniq qani ga mkayan ru, nanu ryax ni lga bsyaq la, nanu sik ma saying spung ryax. Nanu syobay nqu 墨西哥 qani kruma la baqun ryax payung spung ryax yasa maniq quy thoki. Qnahu su ska hngaw ryax lga yasa sisin babaw knryax yo qani. De 15, 16, 17 personas. Se están casi todos 3, 4 horas o más. Ana ga misu qani kwara 経済 ni yaqih ru mlus qu qnxan gaga misu qani yan qani quy maniq qlyan si saying spung ryax qani lga maki 墨西哥 qani ga ngyut ungat usi la. Le nqu ni mtizyo sang pan ga bahan sa ryax qani ga iwan pila nanu iyo qnu quy maniq qani lga ssyun quy trang su hngaw ryax bawa nha ga lu nha rangi nha mblaq i maniq. Lunes, martes no salimos, no hay reunión de comida o de cena, no, no hay nada, simplemente es trabajo. Fin de semana, ya viernes o un jueves es cuando salimos en grupo y comemos para amenizar la semana y pues que descansen el fin de semana. Bahan sa i zikang qani nyuxi khangan ru musa mtizyo loyi. Maki su 墨西哥 yan qu sang pan qani ga kryax qlyan qani lga, mas qu syaw nqu kosi nha cipuq nniqan qani muhay maniq hilaw ru hway. Laki ktay qu tu cipuq nniqan qani qani heya ga nyuxu heya ptngi su qu sang pan qani. Ru nanu syobay qani yasa sin qu tu ngasan ni muha syobay qani. Qu tu qturih ga yugun ni quy ramat ni uzi. Los guisados me llevo aproximadamente de 4 a 5 horas. Y en la mañana son igual 5 horas para hacer milanesa, chiles rellenos y lo poco que me falta. Yan qani qu cipuq nniqan qani heya ga minxan maniq musa ciwan ni pat pila Amerika musa kuxun pila nqu ktay Taiwan. Hilaw ru hway uzi, hilaw lay ptngi su qu muhay sang pan qani ru mtiyos qu babaw knryax loyi. Yan quy yan sraran si hway maniq mqas qani lga ssyun huy trang su qu hngaw ryax la. Tasa bingi. Hi kacing Amerika qani kwayan ga skayan nqu ktay Taiwan qani nanu kngun hawi hi nu kacing glgan qu nbu. Ana ga misu qani maki su Amerika niyux qu tu hi nu kacing ga sinah pltoy qu kacing qani ga hi kacing nqu kacing rapa. Nanu ini nha san cma i byaqan gwagi, maki su tbyaqan gwagi nqu qulih kacing. Nha san 鮭魚 ga. Ga qani ga sinah pltoy musa i qmayat, ni nha i buy cusa nqu zyu uzi ru, ngat nbu nqu 狂牛症 uzi. Ana hmit saying bay kin, hmit qu hi ni qani ga, bahan sa blaq lay quy tgbiran ga, misu qani ga ni aring mzyup su quy tgbiran nqu hi kacing la, nanu ktay. Sraran sinhzyan qu squliq nanu way ngyut skongat quy kacing. Pira kawas qani lga niyux loyi. Maki su qu 南達科他州 qani heya ga bnux nxryan qani ga niyux tblaq maniq k'man kwara quy kacing kan su pinlpu. Misu qani Amerika niyux qmayat su qu kacing qani ga hmzinas pusan mang lma. Nanu spngun maan ka su kwayan ga hmzinas saying bay. I definitely feel that the market for buffalo is booming right now. It's a strong market, and it's gone up strongly in the last few years, and it's holding pretty steady right now. Sik muway qeru ka su kwayan Amerika qani nha san cma ini mpunu qu kacing nha. Ita Taiwan yasa uzi. Piyung nkoka lga ni swa mazi hi kacing Amerika ana lhaga anak mucikya uzi. Nanu ya su misu plton quy qmayat kacing qani lga, misu qani lga, ni nha i qsliq la. All they have in them is water, sunshine, grass. That's it. That's it. It's as simple as that. There are no hormones, there are no antibiotics, there's no confinement, and that we're trying to get as close to a natural setting as is possible in the 21st century. Nanu knayan nha kacing rapa qani ga blaq ni qun hi ni ru yaba qu eyo ni ma. Psmngun qu binah nqu kacing ga hmit qu tu bay pila ni. Well, bison is the salmon of the prairie. Everyone brags about how great salmon is, rich in omega-3 fat, very low saturated fat, loaded with other nutrients, macronutrients. The buffalo is the same thing. Wan swa blaq uyi biran nya ru piyux uyi squlaq smoya i qmayat la, misu qani ga ini knguy msa maniq uyi. Tasaw pingi. Nari ngaw ckeluy, wetu de kira kuy sinbun qani. 每當夜深人靜的時候，總會想起你，還有伊娜阿媽的期待。 思念你舊時般的笑容，陽光燦爛。伊娜的雙手何時在祈禱，圍繞著你身旁。只要你努力活出自己，只要你珍惜，永不放棄，那就是幸福和奇蹟。 本週原住民影像生命力將播出《加油吧，孩子》，拍攝台東建和國小足球隊的成長故事。那一年暑假週記，記錄南投的布農孩子們以實際行動表達對部落長者關懷。12月12日週三晚間10點，原視邀請您與我們一起觀察不同的生活現場， 尋找原住民影像生命力。 這邊是很漂亮、很特別的地方，因為在玉山的腳。哦，這，你聽。 The best part of doing this show is discovering new food, amazing food, delicious food. That's new, amazing, and delicious. 不是，sorry，不是 sorry。 啊，酸，哇，哇。 不是行家不出手，五星主廚同點手。營養午餐真正棒， 好吃美味有夠讚，一天五蔬果健康帶著走，根莖葉菜海鮮肉品樣樣有。超級好吃，超級棒！校園加減乘除，帶你品嚐最好吃的營養午餐。 校園加減乘除，好食蓋健康。 Ama, ama, yaka ga i maculculuk gaga, ya papiyapiya ki acilay. Uri bali Padnumi ga i Talubali, ga i tu mainuinu, ga i Akananu. Muwa lingaw matu. Nanu i ryax kwayan qani ga sasi qwalax sghi ini ga hyaq ku kayan ga mha nanu kayan ku i kniyan pila ryax qani ga nanu ktay ta i 氣象.不論你來自何處，不論你究竟是誰，只要你走入原鄉，你就是部落最好的朋友。未來的原視要用更寬廣的視角來探尋土地跟我們的關係。原視是原鄉最好的朋友，而我卻擁有最好的朋友，你。 Mwan na ptase ta kingan Sngkraya ka dqeras su. Mkela su lmngelung di, ma niqan beyax su. Mkela su lmngelung di ma. Niqan beyax su mesa patis Sngkraya mi kuyu daqin rudan cbeyo, tmudun Seediq ta saya. Mita su malu ba hako utux. 陳月霞正在跟教友們讀經，分享心得。33歲被判定為癌末的她，已經活過了17個年頭。 我也曾經經歷過一段日子，是真的覺得我好想去死哦。這種日子我都曾經有過。那真的是直到說我遇見了上帝，我接受了這個信仰以後，我在我的生命裡面才有一個比較大的改變。 我從來沒有把自己定義為我是一個癌末的病人，所以我有很多朋友還蠻怕跟我去走路爬山的，因為他們會覺得說：「哎喲，你是醫學上所說的癌末病人，可是你的行動上不像。」 加入癌症病友支持團體以後，陳月霞發現，太專注自己的病情，對健康反而沒有幫助。 我覺得看有的，不要去看沒有的，否則你真的會很痛苦。我常常看到很多病人，他現在一發現得癌症，每天就是到不同的醫院去，一發現